Ja, willkommen zurück bei Bracken mit Havis. Heute mit dem Spiel mit die 117.000 Add-ons, die Sims 2. Und das wird heut richtig fett. Im wahrsten Sinne des Wortes, ja. Wie man's mitkriegt hat, wir sind zwar noch immer saudeppert wie eh und je, aber wir haben jetzt einmal versucht, den Sound ein bissel besser aufzunehmen, deswegen haben wir da jetzt auch zwei Mikros stehen. Wir brauchen mehr Kippen. Wir brauchen mehr Kippen. Gut, wir haben jetzt, wie der Kollege Russ schon gesagt hat, Sims 2 am Start. Alle Add-ons. Wir machen grad a Kreischen für unsere Asi-Familie, die was wir dann einziehen lassen. Der Hans hat gesagt, er möchte eine alleinerziehende blade Mutter, die was daheim überall raucht, vielleicht auch sauft, Mecki frisst. Ja gut, Mecki haben wir leider keinen, aber. Nein, aber die macht man ganz fett. Die frisst halt nur Pizza, das schaffen wir schon. Ja. Kinder werden auch ins Harz nafangen irgendwann, schätze ich mal. Tochter heißt schon. Tochter heißt schon, also machen wir Teenager-Tochter. Zweck, ja, würde ich schon sagen, oder? Was heißt? Ja, die schnackselt sich dann wieder durch die Nachbarschaft. Ja, ja. Passt eh, passt eh. Wir haben schon angefangen, ein bissel das Haus einzurichten. Also im Endeffekt ist eh nichts. Wir haben auch geschaut, dass wir das Schierste vom Schieren nehmen. Ich mein, das Schmuckstück ist ja wirklich der Esstisch. Der ist so, der ist so blank. Mit den Campingsessel als Beispiel. Aber die Couch finde ich auch nicht schlecht. Die hat auch irgendwas. Die hat eh was Grausliches. Die hat was. Der Kühlschrank, Alter, der Kühlschrank ist. Ja, passt, der Kühlschrank. Der ist, oh, da ist der Ranz, Alter. Magst du den? So, aber ein bissel was brauchen wir noch. Ich würd mehr Kippen. So. Ja, Alter, wir können keinen, ja gut, wir können einen Raum machen als Lager für Zigaretten. Noch nicht recht viel los. Nein, irgendein Scheiß, aber keine Bücher, die dann nicht lesen. Nein, die lesen auf keinen Fall. Da, Daddeln. Die zucken irgendwas. Alter, das sind Flipperautomaten, wie geil sind das? Nein, das ist viel zu teuer für mich. Ja, der ist eh. So viel Geld haben wir nicht. Ja, weiß nicht, was kenn ich da noch aus? Wo? Man beachte die schwarzen Pencil und Hedges neben dem Bett. GPS sind das. GPS, okay. Ja, Pencil und Hedges sind zu milde. Ja, wir brauchen da auf jeden Fall noch irgendwie ein paar Lampen und so einen Scheiß, ne? Ah ja, es ist noch stockfinster in dem Haus. Ach so, ja. Da war Lampen irgendwo und. Nein, wo war denn das jetzt? Bin ich schon deppert? Ah, was mach ich? Ach so, shit. Ah, jetzt nehm ich mein Handy nicht auf. Magst du eh nicht mehr mit dem Handy aufnehmen? Nein, jetzt weiß ich nicht, wo das war, und deswegen bin ich reingeschrien, damit das sehr soundmäßig. Ah, shit. Ah, shit. Willst du wissen, wie viel Dezibel du zusammengebracht hast? Das ist mir echt ziemlich wurscht. I fucked up. I'm so sorry. I'm not in the zone. Auf die Eins. Wo sind denn die scheiß Lampen, Alter? Alter, hinten. Wo? Da? Ah, da geht's zurück, auch noch. Beleuchtung. Beleuchtung, ja. Ja, wir brauchen da irgendwelche schieren. Aber keine Stehlampen, Alter, das ist so sperrig. Ja, um das geht's ja, aber die kosten nicht viel. Ja, das ist so hässlich. Gibt's keine Deckenleuchten oder so? Doch, gibt's eh, aber ich will nicht kaufen. Ja, warte mal, dann nehmen wir irgendwas richtig Schieres. Was ist denn das schier? Ah, das ist so klein. Aus Grün. Was, ne? Disco-Kugel. Alter, Disco-Kugel zu der Mutter ins Zimmer. Was soll ich mit heimnehmen? Nein, warte, ich brauch. Oh, Alter. Das war das Geilste. Ja, aber die ist ja sicher voll teuer, oder? Ja, aber gibt's da nichts? Das ist so schlicht und seicht. Ja, nein, das ist kacke. Ja, wieso? Von mir aus okay. Gibt's da nicht so einen Baustellenscheinwerfer oder was? Baustellenscheinwerfer? Ich find, das ist auch ein bissel assi. Ja, nimm das. Jetzt wird der Müll auch noch rein. Irgendwo. Ja, Flutlichter gibt's, glaub ich, keine. Doch, irgendwo. Wo ein Fernseher drauf. Was sind das für Lichter? Das ist Bühnenscheinwerfer. Ja. Boah, die ist auch gescheit assi. Boah, die ist richtig assi. Über den grauslichen Tisch, das passt. Ja, im Wohnzimmer brauchen wir auch noch irgendwas. Schön, dass du Ich hol jetzt so viele Lampen rein. Ja, musst eh. Muss noch was gleich schauen. Irgendein Schreibtisch oder so. Ja, stell den Kindern einen Schreibtisch rein. Was ist das? Ja, warte, ich muss noch schnell. Ja. Ah, du bist in der anderen Kategorie, mit der kann ich nicht schmeißen. Ach so. Irgendein Schreibtisch oder sowas. Was ist? Irgendwas Schicks. Ja. Direkt. Ja, aber jetzt kannst du dich nicht mehr ins Bett legen, oder? Kennst du das? Ja, nicht. Oh, das können sie normalerweise da. Beim Einser haben sie noch. Der ist auch gut, der ist nice. So, Irgendwelche grauslichen Pflanzen, das war lustig. Ja, irgendwelche verwelkten oder sowas. Plastikblumen. Das ist vielleicht das. Nein, nein, das wollen wir nicht. Alter, voll. In der Dusch, in der Dusch. Ich weiß nicht. Seerosen oder so? Na, irgendein Ranz ist das. Ja, das ist schon wieder schön. Meeresschatz am großen Teich, also. Ja, solang bis zum letzten Addon drin scheißen. Ah, okay, jetzt gerade muss ich fast, ich hab vergessen, wo die Spiegel sind. Stimmt, alles im Spiegel. Ah, das war bei der Deko, da gibt's einen extra Spiegel. Den neuen Schießen. Boah, das ist ein Designerstück. Ja, also die kannst du nicht da auf die Richtung dran klatschen. Also beim Waschbecken ist zumindest. Ja, aber ist der nicht schön? Das ist richtig schief, das ist richtig schief. Ah, okay. So. Ja, brauchen wir irgendwas in unserem. Ja, Mutter hat auch recht viel, ne? Ich mein, Kastel oder so, irgend sowas, weiß nicht. Also Pfandkasten, vielleicht nicht so schlecht. Ja, irgendwas. Ja, die Mucke ist so geil. Ist euch das auch immer früher am Arsch gegangen, dass wenn der Garten nicht dekoriert war, dann sind sie über den Tocken gegangen und haben aber Umgebung voll rot gehabt? Bei mir. Weil der Garten nicht dekoriert war. Da hat so ein Brandfetzenständer, das. Ja, voll, voll, voll. Der ist nice. Okay, ja, das ist ein ziemlich hässliches Auto. Auf irgendeinen Baum möchte ich mir zumindest eine setzen, ne? Und das ist so ein abgestorbenen. Das ist noch gut. Also vielleicht gibt's irgendeinen extrem wilden, fetten. Ja, passt. Reicht schon. Der hat sich ausgezahlt. Der hat sich ausgezahlt. Was? Ah, Dings brauchen wir noch. Zufahrt fürs Auto. Wir haben kein Auto. Alter, kann sich keiner leisten. Heutzutage. Hebt's was schon? Ja, aber, weiß nicht, kannst du aussuchen, was die für Auto haben? Ja, sicher. Gibt sehr viele Dreckskarren. Okay, ja, dann schau. Dann finde ich das gut. Da, so ein Leider. Ja. Ah, nein, das wollte ich nicht. Ja. Da gibt's nur was Grausliches. Nein, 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 der ist zu gepimpt, Alter. Aber von hinten hat der richtig räudig ausgeschaut. Da gibt's ja noch hässlichere. Das, also nein. Nein, die haben wohl so. Das ist einfach räudig. Das da. Ja. Das passt. Der ist gut. Das schaut aus wie mein Polo. Das. Jawohl, da ist der Motorhaube schon der Rost, das ist gut. Das passt, das passt. Das ist schön. Okay, brauchen wir noch irgendeinen Scheiß? Alter, Schweindel. Wie schnitzeln Sie das Schweindel hier? Oh, eine Pistole nehmen wir uns zumindest. Pistolen? Was? Ja, Alter. Das ist aber auch Mode. Ja, natürlich. Warte, legen wir da Mutter ins Zimmer. Und kannst du aufs Nachkasten? Ja, also Wecker brauchen wir keinen. Pistole und Jeep. Pistole und Jeep, ja. Ja, wenn da ein Einbrecher kommt, dann musst du mal. Mit der Herzen. Zuerst erschießen und dann haut's dann nicht, Entschuldigung. Ja, gleich. Dartscheiben irgendwo, Dartscheiben ist auch richtig assi, das passt nicht. Da ossi, die Cash. Ossi? Ja. Nein, Alter, wir sitzen nicht an der Dartscheibe. Ja. Ja, Assis. Ja, da irgendwo neben dem Fernseher gleich. Das ist ja. Hat irgendein Kinderspielzeug Scheiße noch. Affenstange, das passt. Da neben das Auto gleich irgendwo. Darum ist das Auto so räudig angeschert, Alter. Weil die Kinder da immer spielen. Wird Kotzen drauf getan. Ja, voll. Wollen wir kurz auch haben, aber die Viecher sind meistens so lästig. Ja, nicht. Das ist Ja, das sind Viecher, das brauchen wir nicht. Nein, auf keinen Fall. Nein, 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 nein. Alter, fette. Nein, Alter, das kann ich nicht. Thunderbirds. Okay. Staffel 1. Obwohl, was, Schlagzeug oder sowas war, Schlagzeug würde ich geil finden. So in Alter, das können wir uns nicht mehr leisten, muss man halt aufsparen. Das sind 3000. Ja, wird dann das Weihnachtsgeschenk für den Buben. Das klingt gut, wenn man sich das leisten kann. Ja, das ist gut, den Rest möchte ich. Ja, das passt eh schon. Dann speichern, jetzt machen wir uns eine grausliche Familie. Jetzt geht's ab. Wie heißt's? Schönsichtingen. Geilste, ja, geilste Gegend. Live aus Schönsichtingen sind wir heute. So. Ach so, ist das schon. Jetzt gehen wir in die Nachbarschaft. Da. Ja. Und ziehen wir mal ein in die Bude. Wir sind gleich wieder da. So, Das Haus steht einmal in den Grundfesten, jetzt geht's an die grausliche Familie. Da lass ich dem Hans jetzt, sag ich mal, komplette Freiheit, was er machen will. Da hat er wahrscheinlich die beste. Nein, nein, ich darf da schön mitmachen. Neue Familie erstellen? Passt. Nicht schrecken, da kunnten Bilder von Depp kommen, einfach weil wir uns da jeden scheiß Mesh aufgeladen haben, um alles mögliche Grausliche zu machen. Ja, ich hab das schon damals, ich hab einmal einen Sandler-Sim gehabt, das war das Geilste. Der hat nur die ganze Zeit die Bitches hergehaut, hat. Der Sandler? Ja, hat extrem grauslich gemacht. Ja, warte, wir brauchen einen Familiennamen. McSpast. Nein, McSpast haben wir schon, das ist die andere Familie. Leute, das ist wichtig jetzt. Weil ich hab Familiennamen McSpast gehabt, oder? Ja. Ja. Fuck, das ist schon wieder schwierig. Wir hätten uns vielleicht vorher überlegen sollen. Sollen wir mal Pause machen? Nein. Das ist sehr wurscht. Nein. Das ist die Familie. Muss ich da Familie auch dazu schreiben? Nein. Nein, gell? Das sind die Veltlinas. Das gefällt mir. Das gefällt mir. Nein, nur Veltliner. Ja, Veltliner, ja. Veltliner finde ich gut noch. Okay. Passt das? Ja, passt. Und, genau. Einen Sim erstellen. Wo fangen wir mit der Mutter an? Boah, was ist denn mit dem passiert? Der schaut auch gescheit räudig aus. Die Mutter braucht irgendeinen Asi-Namen. Du musst das einmal feierlich stellen oder mach mal Conchita. Nein, nein. Jacqueline. Jacqueline. Jacqueline ist gut. Jacqueline. Ja, doch, das ist Jacqueline. Okay, dann ist sie die Jennifer. Jennifer und Jacqueline. Reißt man also. Sketch. Wie heißt die Blade von RTL? Dominique. Dominique. Das ist Dominique Gregori heißt die. Dominique. Mit I, Q, E, Ö. Dominique. So. Ja. Okay. Ja, auf jeden Fall nur gescheit fett. The fuck? Okay, das tut sich fast nichts. Nein, ja. Okay. Zwei Plätze, 10 Mal weiter. 10 Mal weiter. So, gut. Das ist viel zu fesch. Das ist viel zu fesch. Das findest du fesch? Ja, das ist schon fesch. Die, aber du kannst die Gesichter, das ist nur einmal der Kopf im Prinzip. Du kannst das alles nachher. Ja, ja, aber ich will ja irgendein Gschirts. Ja, ja, das kannst du eh nachher noch machen. Das ist eigentlich nur Vorschau. Der Tab 2 ist komplett irrelevant eigentlich. So, da geht es nicht. Das ist. Fuck, Alter. Aha. Nein. Wir brauchen irgendeine Asi-Frisur. Mit Hexenhut. Immer mit dem Badetuch und die Haare. Alter, Bauarbeiter. Ha, aber. Boah! Das, Alter! Ja, das passt. Alter, das ist wild. Haarfarbe? Blond eigentlich gar nicht so schlecht. Ja, das finde ich geil. Oder braun. Braun ist richtig, richtig. Ja, kann man machen. So, jetzt machen wir's noch schier, das Gesicht. Da gibt's eh viel Schiere. Alter, da, das sind die wichtigen. Die Mitte kannst du spielen. Braucht den gescheiten Goal! Ja, das passt schon. Ah, okay. Das finde ich gut. Ja, sehr klar. So, nach links. Oh yeah! Oh yeah, we're in! Das schaut aus, als hätt's eine Biene geschluckt. Ja, das ist Ja, aber so ist schon nicht schlecht, oder? Finde ich schon nicht so schlecht. Wie ein Hamster. Ja. Ja, passt nicht. Braun. Ich will die fett haben. Und heger. Das ist schon wieder zu hoch. Ja, es muss immer ein bisschen eng mit reinschauen. Ja. Der Hund kann man viel machen. Kann man das machen, dass die so anrasiert und nachgemalt ausschauen? Ich weiß nicht. Ja, dann müsstest du die da eher dünn machen, also dann eher. Das zahlt sich aus. Fuck. Brauch ich nicht. Augen. Oh. Das ist gar zu krass. Ja, natürlich. Das ist auch zu krass. Und die will ich jetzt noch wieder nehmen. So schön ist das nicht. Ich frag mich, wie die Kinder haben kann. Wer nutzt das aus? Das fragt sich. Nein, das is ein Blödsinn da. Ich brauch irgendeine Solarnasen. What the fuck? Das is ein Knollen. What the fuck? Das is das Ärgste mit einer Ja, schau das an. Jackson. Warum schaut das so komisch aus? Kann ich. Nein, das passt mir nicht. Das schaut aus wie ein Aff. Warum hat die da jetzt so einen Ranz unter der Nase? Das ist verschneizt. Nein, das ist irgendwie ein bissel verbuggt. Schau das an. Das haut er hin. What the fuck is mit dir? Willst du sagen, dass ein EA-Game verbuggt ist? Würde ich niemals sagen. Schau das an. Das haut doch nicht hin. Ja, eh, aber. Ja, das ist. Oh, ja, aber das ist schon schier. Ja, schier ist es. Also. Mond. Was du denen Sims antun kannst, ist eh. Das ist faszinierend. Ist die durch eben, oder was? Mhm. Nein, die lachen zu viel. Was? Ja. Ja, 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 ja. Ja. Ich seh schon richtig beim Harzen. So richtig schwülstige Lippen. Oder schwulstig, schwulstig. Ja, wenn er die in der Nacht unterkommt, rennt's. Da gibt's keine Gscheider Godan! Geht noch mehr, oder was? Godan, guys! Deppert erst. Also die muss gar nicht mehr recht dick werden, dass. Die ist vom Gesicht her schon räidig. Du hast die Kanten, das ist wichtig. Ja, passt, lassen wir das einmal. Make-up, wir brauchen viel zu viel Make-up. Ja, voll. Was denn da? So, jetzt könnte man da irgendwas noch ausgleichen mit Make-up. What the fuck? Das war nicht schlecht. Gibt's da nicht irgend so richtig oberschminkt? Die kannst du eh dann aussuchen, oder? Da drunter. Ja. Okay. Ja, dann nehmen wir mal, weiß ich nicht, was will ich mal? Was ist das? Nix. Eyeliner. Viel zu viel. Was ist das? Lidschatten. Was ist der Lidschatten? Das Eisenbahn muss man ja sehen, das ist vielleicht. Ja. Lippenstift. Ja. Echt? Ja, fast ein bissel zu viel, gell? Ja. Ja, passt. Das find ich okay. Achso, da war noch mehr gegangen, gell? Dekorative Brille. Nein, Augenbrauen. Augenbrauen, ne? Schauen wir da mal gleich zu. Gar nicht. Nein, lass das, lass mir das. Depp! Ja. Dann geben wir einfach mal einen, das gibt's meistens, nein, nicht die ganz Anzüge. Gibt's meistens jetzt nicht. Wo sind die? Da. Das sind ja noch keine. Nackte, gscheite Quasteln. Ja, die müssen auf jeden Fall viel zu. Gscheite Quasteln. Die müssen viel zu körperbetont anziehen. Ja. Irgendwas Enges. Oh, ja, ich lieb mich schon. Du kannst eh einsitzen. Ja. Ja, bin ich nicht so der Fan davon. Alter, das unten rechts. Nee, das ist, nein. Ich mein, das ist zwar schier, aber das ist mir schon fast ein bissel, ich möcht irgendwie ein eng anliegendes Kleidl oder sowas. Das, nein, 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 das ist alles nicht. Das ist alles nicht. Jungs, das ist nicht. Ich spür's nicht. Das passt. Um Gottes Willen. Alter, zurück ganz. Was? Die ist da. Nein, aber warum ist die eigentlich nicht fett? Schau, das soll fett sein. Das sind halt sehr höfliche Spieleentwickler. Ja, aber bei dem Gesicht spielt das auch keine Rolle. Haben wir da nicht irgendwie was? Also ich find's nicht schlecht. Das? Ich weiß nicht. Find ich auch nicht schlecht. Ja, genau. Ja, du brauchst so ein Kit, glaub ich. Ja, eben. Ja, genau, das zurück, das da unten in der Mitte. Ja, das find ich fast ein bissel zu gut. Was ist mit dem, ja? Bauchfrei. Ja, das ist schon ganz gut. Das find ich eigentlich nicht so schlecht. Checken wir mal. Und unten nix. Natürlich nix. Also ich stell mir den Nico, stell mir jetzt auf Zeitnummer. I got it! Ah, nein, okay, nein. Ja, so schlecht schaut's nicht aus. Ja, das ist das Problem. Nein, nein, so schlecht, also schier schaut's nicht aus. Ja, wir brauchen auf jeden Fall irgend so was Kurzes. Das ist richtig. Das ist too much. Ja, irgendwas Kurzes brauchen wir auf jeden Fall. Ja, nehmen wir irgend so was dort. Was gibt's da, Stiefel oder was ist denn das? Ja, der schneidet wahrscheinlich Stiefel noch. Da Hotpants. Ja, sowas, oder? Was hältst du von dem? Schaut nicht schlecht aus, ja. Ja. Das ist besser. Abendkleidung. Not gut, weil die pudert immer mit alle. Das. Da, Abendkleidung. Boah. Ich find, das find ich gut, dass das ist ein schönes Abendkleid. Unterwäsche. Ja, du kannst nicht nackert Abendkleid, wenn du dann wirklich ein Date hast, dann im Sommer dann. Ach so, ja, die hat ja keine. Ja, das ist voll, der mit der Tier ins Haus bringen, das. Ja, aber was ist denn das schierste Abendkleid? Ach so, ist das jetzt separat, oder? Ja. Ja, das ist schon verdammt schön. Ja, das ist wirklich schön. Unterwäsche. Ja, Unterwäsche kannst du nicht machen. Ja, aber die braucht schon ein Glas. Ja. Schlafanzug! Passt! Schlafanzug hat man nackert, oder? Aber schau, da geht der Busen klein, aber. Nein, da! Schlafanzug hab ich das. Ja, ja, schau jetzt, ja. Aber Bade. Einiges kleiner. Ja, die braucht so ein ganz, wie heißt das? Ein Burkini. Nein. Burkini. Nein, die darf kein Bikini anhaben, die braucht so ein ganz. Was ist denn das gewesen? Was? Da rechts unten. Da. Doch, Neoprenanzug oder so was. Ja, das sieht ziemlich dünn aus, das Ende. Nein, die braucht irgend so was. Ja. Das ist schon ziemlich gut. Ja, ja. Das ist, was ist das? Sportkleidung? Ja, das passt schon. Nein, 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 nein. Ja, ich mein, war ja nicht so, wie wenn sie das jemals anziehen darf, weil die macht keinen Sport. Ey. Das ist aber eigentlich schon ziemlich assi. Passt. Ja. Passt. Was ist da? Outdoor-Kleidung. Ah, da gibt's so viel. Mit dem wirst du leben müssen, dass du viel Auswahl hast. Das ist viel zu viel, ist das. Ja, ist eben. Ja, die muss schon eine Hose haben. Ja, das kann man ja im Nachhinein auch noch ändern, oder? Kann man sich nicht Kleidung kaufen? Geht das? Laufbahn Spaß? Nein. Oder Laufbahn-Romantik. Laufbahn-Romantik! Oder? Ja, Wissen auf keinen Fall. Nein, nicht. Ruf ist mir scheißegal. Persönlichkeit. Schlampig. Ich will auf jeden Fall, dass die schlampig ist. Was hat denn das meiste Schlampig? Jungfrau. Ah, wirklich? Ja, ja. Ja. Gib ihr halt alles schlampig. Das ergibt ja keinen Sinn. Schlampig und faul, find ich. Wie geht das? Du musst das vorher wegnehmen. Ach so, okay, ich hab nur. Ach so, was sind jetzt die Sternzeichen? Du kannst entweder vorgefertigt nehmen oder du verteilst das ja. Ach so, du hast ja keine Slots mehr, gell? Du musst eine gewisse Anzahl von Punkten. Nein, mürrisch brauchen wir nicht. Ich will schlampig und faul. Ja, da muss aber schlampig ganz runtergehen. Warum? So ist Ach so, ah, okay, so, okay. Du kannst gar nichts bei schlampig haben zum Beispiel. Ach so, okay, ich versteh schon. Das heißt, je weniger. Ja, ich hab die rechte Seite nicht. Genau. Ja, okay, dann. Ja. Ja, lassen wir's mal so, oder? Das wär nicht so schlecht. Antörner, Abtörner. Was? Meine Antörner, Geld. Geld? Ja, da hoher Beruf. Ja, sicher, die will Leute, die viel Cash haben. Da, das ist rechts oben. Nein, aber nicht sie selber ja nicht. Sie will ja reich heiraten, oder? Nein, das sind ihre Antörner und Abtörner. Der Schmuck vielleicht, oder? Schmuck ist nicht schlecht. Ja. Und irgendwie Geld oder so. Nein, Fitness nicht. Fitness nicht. Badekleidung. Beliebtheit. Ah, was ist das? Gestank als Antörner finde ich auch nicht schlecht. Ah, Make-up. Ja, wo ist denn da Geld? Es gibt nicht Geld. Das heißt, es gibt nicht Geld. Ja, ich mein, wenn ich kochen kann, ist auch nicht schlecht, oder? Passt. Weil, ich mein, sie kocht. Mein Abtörner. Ja. Nein. Das hab ich nicht gecheckt. Was ist denn ihr Abtörner? Graues Haar? Ah, arbeitslos. Ah. Sportlich. Zombieismus. Ja, Sport ist Abtörner, Alter. Lass ma die so. Klingt gut. Wir brauchen noch zwei. Bitte, Dominique Veltliner. Bitte gehen wir nicht so ins Detail bei den nächsten zwei, weil das verscheißen wir schon einmal eine Stunde. Wieso? Sie hat ja eh nur zwei Kinder. Ja, ja, die erste die noch. So, machen wir mal die Tochter, oder? Ja, Jacqueline. Jacqueline. du hast natürlich Kevin oder so. Ja, Alter, Kevin. Der Teenager. Warum muss ein Teenager eigentlich sich das Zimmer, nein, ich kann's nicht leisten. Achso, zwei Sonnenwände haben wir gesagt. Iro, was sagst du für Iro? Ja, also, ich finde, die kann ein bisschen was. Alter, das kriegt auf jeden Fall der Bub. Glotzen ist auch schlecht. Oder Hauben. Hauben ist eigentlich auch. Ja, nicht die Hauben. Die Hauben, aber so. Ja, aber kann ich da Tor noch ändern? Tor. Tor noch einmal. Okay. Ja, aber das ist einfach zu viel, das ist wurscht. Ja. Ja, machen wir mal so ein dummes Blondchen. Ja, ist gefärbt. Was ist denn das? Boah, die hat voll die Hacken. Ja, das passt, ja. Nicht schlecht. Das ist Oh. Ja, passt, ja. Ja, ich find, das hat was. Aber ich finde sogar besser als das erste. Ja, natürlich. Das ist ja die Tochter. Die pudert ja auch mit alle. Ja, ja, das ist gut. Ja, Mutter will man mit alle pudern und sie macht's einfach. Ja, ich mein, da Augenbrauen. Ja, scheiß auf das, oder? Nasenbart find ich eigentlich auch ganz gut. Na, passt eh, wie gesagt, so zu sehr ins Detail. Ja, das ist eigentlich das Make-up, da auf jeden Fall gescheit schminken. Und Lidschatten, ja, da irgend sowas, das ist auch schlecht. Mal machen. Stellst da rein die Lippen. Nein, das ist too much, Junge. Das ist viel zu, ja. Alter Gott. Gott, hey, komm, das war lustig. Viele schwarze Lippen. Ja, das ist lustig. Oh, das passt. Das ist aber auch gescheit. Oh, das war da Schokolade. Halt die Goschn, Alter. Ich brauch irgendwas Bauchfreies auf jeden Fall. Irgendwas. Ja, gar nicht so schlecht. Nein, ist ein bisschen zu bunte, warme Farben dafür, dass schwarze Lippen hat. Gibt sicher das schwarze Top. Nein, du brauchst jetzt nicht so einen schwarzen. Ja. Was? Das finde ich nicht schlecht. Ja, da braucht's eine gescheite Hose auch. Gescheite Hose auch. Das ist ein bisschen ein Vorteil, ja, besser. Sind alle irgendwie so schwarz angezogen? Da gibt's ja die rosa Jeans da unten. Boah, das ist schon heftig. Das find ich gut. Ja, das passt, ja. Ja. Aber jetzt, warum hat's jetzt andere Haare? Ja, weil das die Ungewaschenen sind. Ja, aber die sind viel kürzer. Voll. Das ist wahrscheinlich, weil das die Kopf nur Haltung ist, oder? Wahrscheinlich. Ist ja wurscht. Boah. Ist ja wurscht. Find ich lustig. Bist du deppert. Das ist ja auch Wahnsinn. Schaut so aus wie so einer, die was da rumrennt, der Schau, entgegenkommt. Alter, wie Miley Cyrus bei Wrecking Ball schaut's da aus, finde ich. Ja, voll. Das passt schon immer. Ja, aber passt. Die schlaft aber einfach gut. Ja, irgend sowas da. Ja, das geht, oder? Ja, das. Ja. Warte. Schieren Bikini. Aber kein Abteiler, das ist einfach komisch. Ah, nein, kein Abteiler. Ja, passt auch. Ja, passt auch. Das haben sie eh nie gemacht, das ist gut. Ja. Oder Tochter vielleicht, das ist so eine Tochter ein bisschen. Gescheite Kickerin. Ja, nimm das. Pah, bist du deppert. Das ist aber auch was, ne? Bist deppert, hat den Schieres gefrasst. Oh, Scheiße. Ja, passt eh. Ja, das ist nicht schlecht. Persönlichkeit, auch Romantik, oder? Das darfst du entscheiden, was. Ich will das aber, wir machen das gemeinsam. Sie will einen Märchenprinz. Oder Geld, Geld passt auch. Also, Ruhm? Tochter. Ruhm oder Ruf? Ruf ist eigentlich auch so schlecht. Ja, Ruf, ja. Ja, Ruf, nimm Ruf. Ja, passt schon. Ist der Ruf erst ruiniert, legt es sich ganz um. Aber die hebt sie sicher auf. Was? Ja, weil Ruf, ja, und dann hast du zur Mutter. Achso, Antörner und Abtörner. Den nehmen wir gleich mal, oder? Auf jeden Fall. Muckis. Haben wir schon. Kann man Double Muckis geben? Nein, Job. Nimm Job. gut aussehenden Arbeitstier. Ja. Bodybuilder. Wieso arbeitslos? Find ich aa net schlecht. Das find ich aa lustig, ja. Ja, voll. Weil er gut pupsen kann. Wenn er Roboter is. Arbeitstier. Wenn er Roboter is. Abtörner is. Voll die Roboter-Fetischistin. Mudder. Abtörner is. Mudder is Abtörner? Mudder. Ja, die wissen, was die Symbole Ja, kreativ is Abtörner, oder? Ja. Ja, stimmt, passt voll gut. So, jetzt, bei dir hab ich echt ein wenig. Wir müssen das Ding noch, Familienverhältnisse noch deklarieren. Ja, wir müssen noch. Schauen Sie auch, wer ist denn das? Das is der Kevin. Und ja, aber die machen's Bua, oder? Oder ja, Teenager. Und der kommt aus Mexiko. Der kommt aus Mexiko. Ja, Bua oder Teenager, was sagt ihr? Was, ja, Bua, und dann machst du ihm das Kappi, das Gschissene. Wirklich? Ja, sicher. Ja, sicher. Das is so hässlich, das Kappi. Ja, natürlich is das hässlich. Der muss aber dann wahrscheinlich so ein bissel mental, ja. Ja. Und lass mit dem Zahn in die Schul gehen und so. Da, da, da. Der is ein bissel zurückgeblieben. Den machen wir ein bissel zurückgeblieben. Ja, auf jeden Fall. Der schaut noch net so dumm aus. Du machst ihn halt dumm aussehend. Das is net dumm. Ja, was is denn echt dumm? Wie schaut man denn da aus, wenn man dumm ausschaut? Ja, das kommt schon halbwegs hin. Ja, das is aa net schlecht. Das schaut ein bissel so chinesisch aus. Nee. Und da steht das Kind schon drauf. Ja, da geht das Mesh durch das schöne Kappi. Ja, könntest du noch ein Zigarre haben? Mhm. Zigarre. Gönn dir. Ja, okay, gut. Ja, der schaut ein bissel. Boah, der schaut auch schon retarded aus. Danke. Ja, kannst eh gut anmachen. Ja, ich bin Brille braucht der, der braucht eine Brille. Find ich. Vor allem der Brille da, die kannst du machen. Auf jeden. Auf jeden. Alter, der Schlaraffenanzug is auch nicht schlecht. Ja, ein Render. Alter! Oh, Alter! Ah, warum hab ich das bei der Tochter nicht gemacht? Das war cool gewesen. Ja, beim Buben is das viel lustiger. Harry Potter nach einem Schlaganfall. Das is schon gut. Das is schon gut. Das is schon net schlecht, find ich. Das macht schon. Oh, hat der ein Flinsel drin? Ja, wir haben die reingeschnalzt, ja. Das is schon net schlecht, find ich. Ja, der braucht auf jeden Fall irgendwas. Hat der schon einen Bierbauch erst? Ja. Hast du dick gemacht? Ja, der hat Wolle fett. Ein Wolle fett gemacht. Was is denn das oben da am Kappi drauf? Was soll denn das sein? Ja, das is so ein Propeller, oder? Mhm. Ich find, ja, irgendwie Hemd find ich net schlecht. Und irgendwie was Legeres. So, wollen wir noch ein Bier? Bitte. Benz, kann ich dir auch was mitbringen? Ah, danke. Das is schon net schlecht eigentlich, oder? Nein, das is besser. Like a sir. Ja gut, ich geb 10 Jahre aus. Knockout. Nein, geht net. Da is wieder keine Menschen so gut. Das. Ja! Auf jeden Fall das. Da sieht man gar net, wer so gut getarnt is. Nein. Nee, ich find eigentlich die schon ganz. Ja, so ein, das da find ich eigentlich gar net schlecht, weil da find, sieht man die Wampen auch ein wenig. Ja, so ein Gefraßtunsel einfach. Very good. Ja, danke. Ja gut, das is eigentlich auch wurscht. Der Hans schickt den Pulli. Das is ja geil. Bist du? Da sieht man so Wampen voll geil, ja. Ja, wenn du so aufgeführt hast. Ja, ja, lass mich das. Laufbahn erwachsen. Da kann ich das gar net ändern. Nein, das könnte man net, aber das kannst du dann machen, sobald er Teenager ist. Er is aber auf jeden Fall voll schüchtern, find ich. Ja, sicher, der hat dann schon. Und verspielt, mürrisch, ordentlich. Der is nämlich der einzig Ordentliche. Vielleicht ist das ein bissel ein Autist. Ein Ausreißer. Ja, Autist, irgendwie autistmäßig. Ja, voll. Verspielt? Ja, ja, sind schon manche. Ja, net schlecht. Das Labe. Dann geb ich ihm da dann, ja, mürrisch passt dann, also. Nein, mürrisch nicht, zur Mitte drin, das passt. Passt schon, oder? So, und jetzt müssen wir die Familienkonstellation ändern. Jetzt muss das zueinander ziehen. Ja. Ach so, warte. Ja, was haben wir? Dominique is eh unsere Mutter, oder? Ja. Okay. Das erinnert mich an Access. Ja, das war's schon. Das war's. Let's get it on! Familie Weltliner. Der Kevin Weltliner, die Jacqueline und die Dominique. Geilste Musik, oder? Ja, du bist ein bissel ein Adler mit der Zeit, glaub ich. So, 25.000, Alter. Geht schon. 25. Das war jetzt lustig, wenn man sich das Haus nicht leisten. Ui, ist knapp, aber geht. Haben nur 6.000, das läuft. Bei unserem Glück ist das eh gleich aus, das passt für Chicken und Krochen. Ja. Nur mehr Krochen. Ja, Alter. Kriegen mit der Nachbarschaft. Die schießen, die wird nicht gespaßt. Drive-by. Ah ja, die haben ja Auto, stimmt.